Mising réngam sém lupangko, Mising kísapé ngok Mising Tani channel sém subscribe bilang, odokké ruik duné bell icon démpak nelík bilang, anu anu video pala dopé. Oi tani, kobél bísém sulop gípítoman. Ai okka:dé mildungkan. He, sulop pítímadé. Oi tani, ai yampo dobíré ngo sémpé mérung. Okkom mérung tan? Ai ajikali dobír daggom konéngém kuné kédiyém dobotokumang. Ai ngo éré agotké niyom kírém lalen kupam nana. He, aiyé da. Kuné kédilo séniyém líkyal donam moja dé beleg da. Yampo dolu sok konéng appírém gokkum sugela, kuné kédi oko dobop lagiyé. He, émdu da. Sé mukkangké dudak sé séko sin ukkala mayé. Yauwa, yauwa. Sinyíngké dobír séi rongamé no sinda. He baiya, corona soki appí rongamém dandung. Luyai bong atunga, sé dobír so rokpo porokko bipé émna kangkanopé mosila letagai, Silí dé sipagong kabona. Émpé angarapé alak sém lakpu sudanna dubong. Méngkolai upayém pama pidung atunga, sé dobír so okkarém bipém. Luya bong baiya, ngokké bak okkosin kamang. Okkomé biyéson ngopak mélai mépí sumang. Bisér émnam baiya ngokké bak okkosin kamang. Nébír porok audé apau ko émdung, odok apík bipébong. Atunga nokké érémpé apíké bisér ko dung aida. Ngo okkokai bipé mélai mépí sumang. Édé, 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 dorolok pattam nédé. Poisa 20 toka kopak lébi lagimang. Okolo pé gídohon, okolo pé gímason rolokké. Bíé, bíé, yésidém típa mélé aida. Dobír ko atí ko émna bí édém bulum okkomsin mépénam kamang. Ngo édém bulum médongém, bélé ngokké lébí bok démpíné dunguda, télé milbo dunguda wam pikang kubong. Bím sim diango pomotoku, ngo bím lébí pirmo lama mílo ngo né ngom moimang. Baiya, aiyé pébong. Ma tunga, édém bulum idan pénamé. Aiyé pébong baiya, silo dobír lo ngo éddíko agling sapamang rolok kébong. Léké loko sapénam pé ida tunga. O nani. O iya. Atai bí kamané? Hai dobír sé dingkan dunga bong, okolo pé gíkajé? Okolo pé gíkason kouwa kinmada, bulukké rokom nokké gígo pénamé dopénamé. Sa míla iyé nanya, ngo mapongai kapé. Édé berbo kumsém sim diango pomotoku émdu malango. Ai taniya, dolu sé silo rongaméson. Ai dolu sé silo dobír dínam sém ipé mané ai. Dolu sé silo rongamé rong atai. Hai corona dobír ra ido paji. Corona din sé appíngé rongamam dung atai. Dolu sok rongam nam dé tu sababik. Arung tani. Émdaggom tani kobélém magap polai. Kobélém magap gela dobír dínam sém ilai. Ékíma mílo corona yemílo ngoluk kapé agké dobír sém mapagin. Social distancing mani gela ngoluk dobír sém típak lai silo. Kobél bí okolo kokabalal dungkaji. Tamik koi dengkebla okakla dungkaji. Mala gípongkai. Oi babai, hai él noluk aré éré bulu oko ségen? Noluk kídín míjing kírídé tíngge tíngge la, hai gengka munsunam dém nolu ajau ko sina ani suman. Ma kouwa, ngonyi gengka munsumada. O, nonyi gengka munsuma apana yerungam dujogam ka munsuto nai. Nolu míjing jingka bong sulo pé ajau ko sina ani suman. Au amang pak lenka bo malang, nolu anyi sumang gom bulu anyi surang malang. Biu magam yemílo tíla dola dongur sul dupanam. Tíngur sugela bolo kétgol dunam dém nolu mépodan. Dobíré biu magam yemílo nolu tíngur sugela kétgol dupanam émnam ko dulang. Ngoluk Mising niyom dé tíngur dongur sugel kétgonam dé gengka munsunam dé dingka munsunam dé niyom. Nolumé tadduna baboya, ngoluk opín dé tíngka doka munsugel gengka munsula tíngur dongur sunam émnai lihitan. Ngoluk opín dé érém pirak pen. Ma ko kírnga, édéma. Ma édéma mílo ngolum kapila édém ikaidun? এই, তোমালোকে ইয়াত কি কৰি আছা? কি হৈছে ইয়াত? কোনে মোক ফোন কৰিছিলে ইয়ালে? ছাৰ, ময়ে ফোন কৰিছিলোঁ। কি হৈছে? কিয় ফোন কৰিছিলে? Sir, Misingpé lulai. অ, কোৱা। Sir, sé sé anyi sé. Bulu míjing jingka bong. Tíngge dogelam, gengka munsula dingka munsupé anyi sumané. এই, nolutu tíngka munsunam dé badei. Nolumtu sémpé onusthan ko ba okai bihu ko iyépé émna permission bimada. Supak corona virus bemar sé solil dung, nolu kinman? Nolu kapila sémpé jum jumpé gíkumsudun? Ma sir, nopak Misingé ngoluk Mising sok opín sém dírbí sém tu ngolu turjar moparuyé. Émnam légapé ngolu sir, ngoluk agké dírbí sém tu iparuyé. Baru édélopé aidak bong, odokké kapidom nonyi gengka munsukan? Nolu míjing jingka bong anyi suman nolu. Édém pidom ngoluk Mising sé tíngkak dokak sula dungka bong dei, édílo sin ngolukké tani paima bong. Noluk kídín míjing jila duné tani kírídé, agké au omang kírídé maitoka émna lukainam dok baire nolu tíla dol dobutsul dumílo kapaiyen? Agké omangém kapé aipé banmolayen édém nung ipayen? Édémpé tíbut dobutsul dutomílo au omang kapaiyen? Biu magam appíngé ido, appíng tídolang. Ngoluk Mising jat sé édílo bujiye nai. Ajan uiko ip lagidak, ajan méram ko pudep lagidak, odei tíngur dongur sula kattabam na dudak. Ngolu supak bujipé lagidak bong. Sémpé tíbut dobutsul dumílo tanié turra dulamaye. Suk longo kírí soinu kangkung, édé léké longo doinu dagai. Ma sir, ngoluké bhul kang, ngolu gasu mimurto, sukké ngolu édém pin agerém germa bong. Nom pesudanna lubi sudung sir, ngo silopakké tínam donam mima bong, ngo silopakké mapagye bong. Ma sir, ngokké pak bhul kang, ngopak bím gengka munsunam dém iboto. Bíkké oko bhulé sin kamangai, ngo bím bolonta pé bím luye sunam émpikang. Noni supak thanapé gípayakui. Émdaggom ngo silo arok nolum gíbogékumabong. Dírbé ngoluké, doburé ngoluké. Silok dobur longar émnapak nonim gíbokumabong. Odokké supakké édémpiné tínam donamém mépaklabongka. Sa nolu dupotobongka. Sa baboya, nolupak gípolangkubong. Ko kírínga, ngolum aimam méyoka dei. Ngolu nolum bujai pénamai. Supak nolu aji gela ngolum bujai dungkung, édé anyi dei ngoluké píragbong. Sa nolu dupotobong. Kayé, konéng kírínga, supak ngoluk kuné kéri dém mala gíkaboi. Happy Dobur Puja. Happy Dobur Puja.